Wie wellen vondoag aun een Thema räden, waut fa väle von ons es een Thema, waut wie väl aun denkjen, wäajen väle von ons sent befriet. Un waut von ons sent befriet jewast un aundre wellen sikj befrieen. Un dit es een Thema, wua äwa, wan jie wudden mie froagen, feel ekj mie, daut ekj jenuach jelieet hab, daut ekj kaun von dit lieren. Un ekj wudd sajen, na, ekj jleew, ekj hab noch väl to lieren, woo to befriet sennen. Oba ekj jleew, ekj wudd junt froagen, wäa hia sitten doonen, wäa 40 un veleicht 50 Joa befriet sent. Un dan wudd ekj junt froagen, waut hab jie noch to lieren? Jie wudden sajen, ekj hab noch väl to lieren, woo to befriet sennen. Un soo, vondoag, wie wellen de näakjste poa Wäakj, well wie dise Series derchgonen aun Ehe. Un dit es eene Series, wua ekj well nich, daut ekj von hia Rot jäwen doo, von waut ekj beläft hab, oba wie wellen no Gott sien Wuat gonen un wie wellen seenen, waut haft Gott jesajcht, woo Lied sellen befriet sennen un waut saul daut ons wiesen von wäa Gott es un woo wie met am sellen Jemeenschoft haben. Een Dinkj, waut mie sea scheen gonen deit, un Christina un ekj, wie doonen dit toop, es, wan wie eene Lied toop truen doonen, wan doa eene Lied reed moaken doonen toom befrieen, wie nanen daut premarital discipleship, ooda wie premarital counseling, wua wie toop gonen un eene Klauss derchgonen. Un een Dinkj, waut ons sea scheen gonen deit, es dän Unjagrunt lajen, soo to sajen, daut een Aunfank es, von wua see en daut Ehe nenn kjennen gonen. Un wan ekj met aundre Lied doo vetalen, ekj hia foaken daut, daut wudd han soo goot jewast, wan wie wudden han kunt von dise Dinja omweeten, ea wie dan en Ehe nenn gonen deeden. Un wan wie dise Series nenn gonen, ekj weet, doa sent bloos een poa Dinja, waut ekj well sajen. Un ieeschtlich, ekj weet, some von junt sent nich befriet. Veleicht sent jie Wätfrues ooda Wätmana. Ooda von junt sent veleicht en eene Ehe, waut twei es. Un aundre von junt sent veleicht too junk toom befrieen un noch nich befriet. Un wan dit nich gaunz soo feelen deit ooda paussent es, well wie seenen, waut kjenn wie von Gott lieren. Nich bloos, waut kjenn wie von de Ehe lieren, waut kjenn wie von Gott lieren. Wäajen, soo aus wie woaren vondoag seenen, de Grunt fa de gaunze Ehe es onse Jemeenschoft met Gott. Un wan jie vondoag dit horchen doonen, ooda dise Series derchhorchen doonen, un june Ehe nich en eene goode Städ es, wan daut twei es, wan daut vebroaken es, ekj well han, daut wie en een positiewen Wajch dit aunkjikjen doonen. Daut jie Hopninj han. Wäajen met Gott es doa emma Hopninj. Met Gott es doa emma een Wajch, woo daut bäta woat woaren. Soo, ea wie aunfangen wellen, ekj well bloos een kjlien bät een Grunt lajen von dise Series. Un dise Series nant sikj De Ehe. Een stoakjet Heim. Un jie woaren seenen, doa es een Bilt, un ekj well bloos een bät sajen, waut daut meenen deit. Un jie woaren seenen, daut aun de Grunt es doa, doa es Christus. Christus es de Grunt von Ehe. Un woo wie daut vestonen doonen, es daut Gott haft ons de Ehe jejäft, daut wie kjennen daut bäta vestonen, waut daut meenen deit, daut Christus eene Jemeenschoft haft met de Kjoakj. Un dan daut Hus, waut daut aula toophoolen deit, es de Bunt. De Bunt, waut de Lied moaken doonen, daut aula toophoolen deit. Un daut es daut, waut de Ehe beschitzen deit, wan daut schwoa woaren deit, wan daut scheen gonen deit, daut et toop bliewen deit. Dan sent de Wenj, waut daut gaunze Jebied opphoolen doonen. Un een von de Wenj es Deenst, daut de Lied sikj een aundren deenen doonen. Noch eent es Leew. Waut meent daut, om een aundren Leew bewiesen? Noch eent es Fru un Mana. Woo sellen wie aus Frues un Mana een aundren goot sennen? Un dan de aundre es Vehältnis. Woo kjenn wie de Communication han, daut daut stoakj bliewen deit? Un doa sent mea Wenj en dit Jebied, oba dit es een bät een Bilt, waut von de Series wie woaren derchgonen un daut Thema, wua wie äwa woaren lieren. Soo, wie haben vondoag, de Bootschoft von vondoag es aun de Grunt, Christus. De Grunt von de Ehe. Waut es de Grunt? Väle von ons, wan wie von de Ehe denkjen doonen, wie denkjen bloos aun, woo sell wie ons befrieen, ooda wan wie befriet sent, Woo sell wie läwen? Oba en Gott siene Uagen es de Ehe väl mea aus daut. De Meenunk von Ehe es noch väl deepa. Un waut es daut? Wan wie befriet sent un wan wie de Ehe seenen, daut saul ons een deepet Veständnis jäwen von wäa Gott es, fa siene, un siene Leew fa de Kjoakj, un uk een Veständnis, woo de Kjoakj saul Gott aunbäden un Gott deenen. En Efeesa Kapitel 5, 31 bat 33, daut sent Varschen, waut väle von ons bekaunt sent. Un de Varschen fangen foaken aun en 21 aun. Oba fa vondoag woa wie bloos 31 bat 33 läsen. Paulus haft groot jerät aun waut Mana un Frues sellen doonen. Un dan sajcht hee dit: Un dit es, wuarom de Maun Voda un Mutta veloten woat, om met siene Fru toop to sennen. Un dee twee woaren een Fleesch sennen. Dit es een grootet Jeheemnis. Un ekj meen doamet Christus un siene Jemeent to schildren. Oba aulemol, jie Mana sellen june Frues groot soo goot sennen aus junt selfst, un Frues sellen soo sorjen, daut see äare Mana achten. Soo, wie seenen hia, Gott siene Lia fa de Ehe es nich bloos waut bastet schaufen deit. Daut es nich bloos, dit sell jie doonen wäajen dit es waut bastet schaufen deit. Gott well haben, daut wie sellen ons, wan wie befriet sent, onse Ehe seenen un seenen, woo sell Mana met Frues omgonen, soo daut wie kjennen vestonen, waut deit Christus fa siene Kjoakj. Un dan, wan wie seenen, waut Gott lieren deit fa Frues, dan kjenn wie seenen, waut sell wie aus eene Kjoakj doonen fa Christus. Un wie wudden dan sajen, de Grunt es dan, en Enjelsch wudd wie sajen theological, onse Gloowenslia es de Grunt fa de Ehe. Hee sajcht hia, daut es een Jeheemnis. Un väle von junt wudden dan sajen, na, ekj weet sea goot, een befriet sennen es een Jeheemnis. Ekj kaun daut bloos nich dietlich komen un hinja komen, woo ekj saul mien Partner utfigren. Oba daut Jeheemnis es nich de Partner utfigren, daut Jeheemnis es, woo es daut mäajlich, daut Gott haft ons soon Bilt jejäft, daut wie am bäta kjennen vestonen un uk de Kjoakj bäta vestonen. Soo, de Ehe es een Bilt von Christus un de Kjoakj. Een Liera haft mol jesajcht, daut wie sent aula aus Menschen en Gott sien Äbenbilt jemoakt, daut wie kjennen Gott bäta vestonen. Un dan es de Ehe en de Kjoakj un Christus siene Jemeenschoft Äbenbilt jemoakt, daut wie kjennen daut bäta vestonen. Doa es kjeene Jemeenschoft opp de Ieed, waut ons bäta lieren deit, wäa Gott es un waut sien Plon es fa ons, es de Ehe. Soo, woo es dit dan een Bilt fa ons toom vestonen? Ieeschtlich, eene Ehe es daut Bilt, daut wie vestonen kjennen, woo Christus un de Kjoakj eent sent. Daut meent nich, daut de Kjoakj en krakjt soone Wajch aus Christus Gott es, nu Gott woaren deit, oba daut es eene Jemeenschoft, dee sent toopjetrut en soone Wajch, daut Christus un de Kjoakj eent sent. Ekj hia noch mol Menschen sajen, ekj jleich Jesus Christus sea, oba ekj hab kjeenen Jebruck fa de Kjoakj. Un wan wie daut rajcht vestonen doonen, Jesus es de Leida von de Kjoakj, un wan wie Jesus wellen, dan mott wie de Kjoakj uk. Daut es dan nich biblisch toom sajen, wie wellen Christus, oba nich de Kjoakj. Un dan wieda, wäa wie aus Mana sent un wäa wie aus Frues sent, es een Bewies aun woo, en Enjelsch saj wie de roles von Christus un uk de Kjoakj. Wie woaren een poa Bootschoften wieda, wua wie seenen, waut Frues sellen doonen, waut Mana sellen doonen en de befriedet Läwen. Oba wie seenen, daut Jesus es de Leida von de Kjoakj un wäajen de Maun een Symbol es von Christus, soo to sajen, dan es de Maun de Leida. Un wäajen de Kjoakj een Bilt es von de Fru, de Kjoakj saul seenen, daut see äa Maun unjadon es. Un wie woaren lota seenen, waut meent daut un woo sell wie daut utläwen. Wieda, Daut Ehe es een Bilt von Leew un Jnod. Un ekj weet, fa waut von ons es dit schwoa to vestonen. Wäajen some von ons haben veleicht nich eene goode Experience met befriet sennen. Oba fa väle von ons, wan wie befriet sent, wie kjennen seenen, derch de Leew, waut wie beläwen doonen, un de Leew, waut wie haben fa ons Partner, wie kjennen seenen, woo deep Gott siene Leew es fa ons. Un dan wie kjennen uk seenen, waut fa Leew wie dan uk sellen haben fa Gott. Wan de Bibel von Leew räden deit, daut rät von Agape Leew. Un en Agape Leew, daut es een griechschet Wuat, un daut es eene Leew, waut eene Entscheidunk es. Daut es nich bloos eene Feeling. Gott haft ons goot jewast, un dit es een Agape Love. Gott well, daut hee ons goot wia. Gott well, daut hee wudd siene Jnod bewiesen. Gott jeef sikj selfst. Gott jeef sikj selfst aus een Opfa fa onse Sind, wäajen hee ons leewen deed. Hee ons goot wia. Dit wia nich, daut Jesus Christus nu eene deepe Feeling haud un hee woakt opp un jie wäa veleicht groz befriet sent ooda lang befriet sent, jie seenen jun Partner un jie jleichen dee sea. Un wan jie dee sea jleichen doonen, dan moak jie eene Entscheidunk. Jesus Christus sach ons, daut es eene Kjoakj, un wäa wie wudden sennen aun en aule onse Sind, en aule Wäaj, wua wie kort komen, oba siene Leew wia groot. Siene Leew wia deep un hee haud eene Entscheidunk, daut hee de Leew wudd bewiesen. Un daut es dan een Bewies fa ons, daut es een Symbol fa ons, woo wie Leew sellen haben, eena to dän aundren. Un daut es nich bloos, daut wie ons Leew bewiesen doonen, wan wie soo feelen doonen. Daut es nich bloos, daut wie ons selfst hanlajen doonen fa ons Partner, wan wie ons soo feelen doonen. Wie seenen, waut Christus haft jedonen. Jesus Christus jeef aules, daut hee kunn ons aus eene Kjoakj loskjeepen. Un dit es dan de Leew, waut wie seenen en onse Ehe. Soo, näakjstet Mol, wan jie een Fäla moaken doonen un jun Partner daut vejäwen deit, daut es aun een Bilt, daut wie kjennen deepa vestonen, de Vejäwunk, waut Gott fa ons haft. Doa es kjeene Persoon en ons Läwen, waut ons bäta kjanen deit aus ons Partner. Un wan see kjennen aul daut Fäla seenen, waut wie en ons Läwen haben, un dan doch ons vejäwen, daut es dan een Bilt, woo Jesus Christus, wäa aules weeten deit, dee weet, waut en ons Hoat es, dee weet, waut ons Motiv es, dee weet, wua wie kort komen, un dee weet om Dinja, waut wie noch nich mol weeten doonen, wua wie kort komen. Un doch, Jesus Christus rieekjt ut met siene Leew un hee vejeft ons. Daut es een Bilt von woo deep siene Leew fa ons es. Nä, hee es uk een Bilt un een Symbol von Jnod. Doa sent Tieden, wua wie onsen Partner nich jleichen doonen. Wie wudden sajen, ekj hab Leew fa mienen Partner, oba ekj jleich dän nu nich sea. Un jie, wäa befriet sent, weeten krakjt von waut ekj räden doo. Doa sent Tieden, wan dee vegrunt sent. Doa sent Tieden, wan waut see sajen doonen, daut moakt kjeen Senn. Un jie, wäa Frues sent, secha, ekj weet krakjt von waut jie räden. Weet nich, waut jie sajen wellen. Jie weet nich, woo jie kjennen jie trajchtfinjen. Un daut es, wäa wie ver Gott sent. Gott mott soo foaken no ons kjikjen un sajen: "Waut well dis Mensch? Waut well hee?" Wie komen soo kort ver Gott. Un doch, waut fa eene Jnod deit Gott ons wiesen? Eene deepe Jnod, waut stoakja es aus aul onse Fäla. Reema Kapitel 5, de 6. bat 8. Varsch sajcht es dit: "Aus wie ons selfst nich halpen kunnen, storf Christus fa ons Gottloose to rajchte Tiet. Doa wudd schwoa fa een jerajchta Maun stoawen, doch fa eenen gooden Mensch mucht daut wäa woagen to stoawen. Oba Gott wees ons siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren." Soo, wan wie onse Partner dise Jnod bewiesen doonen, onse Partner vejäwen doonen, wan see daut nich wieet sent. Un ekj wudd sajen, onse Partner sent daut meist niemols wieet, dee vejäwen. Oba wie moaken de Entscheidunk, toom an vejäwen. wäajen Jesus Christus haft ons vejäft. Jesus Christus, daut sajcht hia, wan wie noch Sinda wieren. Woo väle von ons wieren jebuaren, wan Jesus Christus opp dän Kjriez stoawen deed? Kjeena von ons wieren jebuaren. Oba Gott wist krakjt, wäa wie wudden sennen. Wie wieren Sinda, ea wie jebuaren wieren, wia wie Sinda, soo to sajen. Un Gott storf fa aule de Sind. Hee haud siene Jnod, hee wees siene Haunt rajcht ut fa ons, om ons halpen. Daut sajcht, aus wie ons selfst nich halpen kunnen. Feel wie ons nich foaken soo en onse Ehe, wua wie seenen ons Partner, un wie seenen, wua see kort komen, un en jewesse Wies kaun sikj selfst nich halpen. Oba Gott jeft ons een Bilt hia von woo Jesus ons Jnod haft jejäft. Nu sell wie krakjt soone Jnod jäwen no ons Partner. Soo, wan wie dise Jnod nich vedeent haben, Gott haft ons dise Jnod jejäft. Un dan, wan ons Partner dise Leew un Jnod nich vedeent haft, wie kjennen de Jnod doch jäwen. Wan wie onen Help sent, wan wie ons selfst nich kjennen halpen, wan wie kjennen onse Sind nich selfst utlaschen, Jesus Christus haft ons de Sind vejäft. Un wäajen daut Bilt, waut wie von Jesus haben, kjenn wie ons de Partner uk vejäwen. Un wan wie wada un wada Fäla moaken doonen, jiedet Mol jeft Gott ons wada de Jnod. Jnod, waut väl jrata aus onse Fäla es. Jnod, waut väl wieda vespreeden deit, aus waut onse Fäla kjennen gonen. Un jiedet Mol wada vejeft Gott ons. Un wan ons Partner Fäla moaken deit, wie kjennen krakjt soo aus Jesus ons wada un wada un wada vejäwen deit, kjenn wie an uk vejäwen. Un daut dredde Poat es, daut Ehe es een Spieejel fa ons. Ea wie ons befrieen deeden, väle von ons, wie dochten, ah, ekj hab veleicht nich soo väl Jeduld. Oba dan deed jie junt befrieen, dan fungen jie, jie hauden kjeent. Nich soo? Oba jie wudden junt han, ea jie junt befrieen deeden, säden, ekj sie leeftolich. Un dan deed jie junt befrieen, un dan saj jie, ekj hab weinich Leew. Ekj sie selfish. Ea jie junt befrieen deeden, docht jie, ekj sie nich selfish. Nom Befrieen saj jie, woo väl jie bloos aun junt selfst denkjen deeden. Soo Gott jeft ons foaken dit Jemeenschoft, waut wie met ons Partner haben, daut wie kjennen ons selfst kjrieen to seenen. Woo väle von junt jleichen daut, wan jie en Enjelsch saj wie backseat driver haben? Es doa irjent eena, waut daut jleichen deit? Goot, ekj jleich daut uk nich. Oba doa sent Tieden, wan wie foaren doonen, doa es een groota Unjascheet tweschen, wua wie sent, wan ons Partner sajcht, doo dit, doo daut nich, hia wäajen, doo een bät bosja foaren, doo een bät doslonen, ons woat daut werkjlich sea bosich en Aunt. Oba doa sent Tieden, wua ons, waut ons Partner, dee waut metfoaren deit, deit ons waut sajen, waut ons beschitzen deit von Dinja, waut wie nich seenen doonen. Un soo es et uk met befriet sennen. Doa sent Tieden en ons Läwen, doa sent Städen en ons Läwen, wua wie ons nich kjennen selfst seenen, wua wie kort komen. Un Gott schekjt ons dan een Partner, waut ons daut kloa bewiesen kaun. Dee sent daut Spieejel fa ons, daut wie kjennen seenen, wua wie kort komen. Oba leewa daut wie doa bloos äwa negativ denkjen doonen, ekj well uk sajen, daut Gott brinjt foaken ons Partner aus een Spieejel, daut wie kjennen seenen, wua wie wausen doonen. Wie wudden daut han niemols kunt seenen, woo deep wie kunnen leewen, ea wie ons befrieen deeden. Wie wudden niemols han jedocht, wie kunnen soo jeduldich woaren, ea wie befriet worden un Kjinja hauden. Un Gott brinjt ons dit Spieejel, oba derch dit Jemeenschoft, waut wie met ons Partner han, waus wie, daut wie dolla un dolla Jesus Christus likjen doonen. Soo, wie wellen noch eene Schreftstäd derchgonen. Wie woaren dit nich kjennen vondoag derchgonen, oba dise Series, dee sent jebut aun dise twee Schreftstäden. En 1. Mose Kapitel 2 un dan de Efeesa Kapitel 5. Bie 1. Mose Kapitel 2 en de 18 un 22. Varsch, woa wie äwagonen to de Schreftstäd vondoag, von een poa Dinja, waut ekj hia ruthäwen well. Wie seenen daut Gott sien Plon, Christus, un Christus sien Symbol von siene Jemeenschoft met de Kjoakj, es de Unjagrunt fa onse Ehe. Daut es Gott siene Idee, daut Maun un Fru sikj befrieen sellen. Soo en 1. Mose Kapitel 2, en de 18. Varsch, Gott haft groots aul de Tieren jemoakt, hee haft Adam jemoakt. Un dan en de 18. Varsch sajcht hee soo dit: Un Gott de Har säd: Daut es nich goot, daut Mensch auleen es. Wan jie woaren 1. Mose Kapitel 1 derchläsen, Gott sajcht jiedatmol: Un daut es goot, ooda dit es goot. Un dan kjemt hee, un wie seenen en Kapitel 2, de 18. Varsch, un fa de ieeschte Mol sajcht Gott: Daut es nich goot. Soo aules waut Gott jemoakt haft, es goot, oba dit een Dinkj es noch nich gaunz foadich. Doa es waut, waut nich goot es. Waut es daut, daut waut nich goot es? Daut de Mensch auleen es. Gott haft ons jemoakt fa Jemeenschoft. Gott haft ons jemoakt, daut wie Jemeenschoft haben met eenen aundren. Un daut es normal fa ons toom befrieen. Soo, waut wia Gott sien Plon fa dit Problem, waut oppkomen deed, daut Mensch auleen wia? Un daut näakjste Poat von 18 sajcht: Ekj woa am waut moaken, wäm moaken, toom am halpen, dee am paussen woat. Soo, waut deed Gott dan? Dan muak Gott de Har aule de veschiedne Tieren, dee opp de Stap sent, un veschiedne Väajel, waut enne Loft fleajen, ut Ieed. Un hee brocht dän Mensch dee toom seenen, waut hee dee nanen wudd. Soo aus de Mensch daut nand, soo heeten dee. De Mensch funk Nomes fa aule de Vee un de wille Tieren un fa de Väajel enne Loft. Oba doa wia kjeena, waut paussent wia, om dän Mensch to halpen. Menschen sajen, daut een Hunt es dän Maun sien basten Frint. Oba wie seenen hia, daut de Hunt, dee wia nich jenuach. De Hunt, dee wia nich paussent fa dän Maun. Am fäld een Halpa, waut paussent wia fa am. Soo, waut deed Gott? Dan en 20. Varsch sajcht: Dan muak Gott, de Har, dän Mensch sea faust enschlopen. Un aus hee schleep, neem de Har eene Reb von dän Mensch un leet daut Städ wada met Hut bewaussen. Un Gott, de Har, muak eene Fru von de Reb, un hee von dän Mensch jenomen haud, un brocht am dee. Daut Wuat, waut hia woat jebrukt fa Halpa, es eene Persoon, waut een aundra volkomen moaken deit. Soo, wie wudden kjennen sajen, daut Adam wia nich volkomen, ea hee sien Halpa kjrieen deed. Un daut es nich, daut et hia meenen deit, daut wie aus eene Persoon sent nich gaunz volkomen, ea wie ons befrieen doonen. Wie woaren lota seenen, waut de Bibel lieren deit fa soone, waut nich befriet sent. Oba daut es Gott sien Plon, daut Menschen sikj befrieen doonen, daut see een Halpa kjrieen, waut paussent es fa an. Soo, Gott brocht Eva no Adam. Un dan sajcht et, daut Adam neem siene Fru aun. Ekj hab foaken jedocht, hia Adam haft hia dise Tieren aula een Nomen jejäft un hee es veleicht, hee feelt sikj noch dol, veleicht een bät depressed. Un dan kjemt Gott met dise schmocke Fru. Un ekj wudd daut bloos jleichen to seenen, waut fa een Jesecht un woo frintlich sach Adam nich. Daut wia Gott, waut am eene Fru schenkjen deed. Un wan jie hia sent vondoag met jun Partner, kjikj no jun Partner un saj: Gott haft die no mie jebrocht. Daut es Gott sien Plon, daut jie befriet sent. Gott haft junt eene schmocke Fru jebrocht, un wie wudden kjennen sajen, veleicht eenen schmocken Maun jebrocht, daut jie een Halpa han, waut paussent es fa junt. Un befriet sennen es goot. Gott sien Plon es goot. Jesaja Kapitel 62, de 5. Varsch, sajcht et dit: Soo aus een Jung sikj met siene Mejal befriet, soo woat dee, dee die oppbut, met die eent sennen. Soo aus een Briegaum sikj to siene Brut freit, woat sikj dien Gott to die freien. Wie säden, de Grunt fa onse Vestentnis fa de Ehe es, daut Gott un siene Kjoakj eene Jemeenschoft han. Ekj weet nich, woo jie feelen deeden aun june Kjast, oba wan wie ons fa de ieeschte Mol onse Kjast, ons Partner seenen deeden, woo scheen jinkj daut nich? Woo sea deed wie ons nich freien? Un ekj kjrieech soone Wajch, daut de Ehe es een Bewies von waut fa eene Jemeenschoft de Kjoakj met Jesus Christus haft. De Feeling, waut wie han, de deepe Leew, waut wie han un hauden fa ons Partner, es deselwje Leew, waut Gott fa ons haft. Daut es eene deepe Leew. Daut es eene Leew, waut gaunz aundasch es aus irjent eene aundre Leew. Daut es eene Leew, waut ons ons gaunzet Läwen derch woat fieren. Dise Jemeenschoft, waut tweschen Maun un Fru es, es de stoakjste Jemeenschoft, waut hia opp de Ieed tweschen twee Menschen es. Daut es Gott sien Plon, daut wie eene goode Ehe han. Un wan jie hia vondoag sent un jie jleewen, daut es veleicht nich mol mäajlich, daut eene goode Ehe es, doa woat foaken Spos jemoakt, daut befrieen es een bät soo aus wan wie em Jefenkjnis motten sitten, met eene Kjäd un een groota Iesabaul rom ons Foot. Weet jie, daut es veleicht, woo wie ons feelen, oba daut es nich Gott sien Plon. Gott sien Plon es Frieheit. En de Korinta Breew schrift Paulus, woo Gott Frieheit brinjen deit. Un Jesus Christus en Johanes Kapitel 8 sajcht, wäa de Sän frie moakt, es frie. Eene Ehe es een Bewies fa de deepe Leew un Jnod, waut Gott fa ons haft. Un wan wie dan onse Ehe goot aunseenen, daut es noch mol schwoa befriet sennen, oba wan wie leewa de positive Plon seenen, waut Gott haft fa ons, un aun daut buen, leewa aus aun woo de Welt ons foaken sajen deit, daut et schwoa es. Wie wellen schluten met een Jebäd un dan woa wie äwagonen to onse Owentmol. Leewa himmlischa Voda, wie sent froo, wie kjennen vondoag toopkomen, daut es eene Kjoakj. Un daut es sea paussent, daut wie vondoag dise Series aunfangen doonen met Ehe un dan met Owentmol dit vebinjen. Derch waut Jesus Christus aum Kjriez haft jedonen, kjenn wie ons hanjäwen no Jesus. Wie aus eene Kjoakj sent derch waut Jesus Christus aum Kjriez deed, daut wie toopjetrut sent met Christus. Un Gott, ekj bäd, daut vondoag, wan wie von Leew räden doonen, daut wie woaren seenen un doaraun denkjen, waut fa eene groote Leew du fa ons hast. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.